Tsawra ai nu wa ni, dai ni gaw, anhte bat 52 sa ra na, shaning ningnan 2026 a na, shawng na chyoi pra ban sa ai laban nhtoi mung rai nga mali ai re ai. Shaning tup na magam bungli bungsi lam ni, prat hkrun lam ni hpe anhte sing sa wa na ahkying aten hta e, Karai Kasang a chyeju ni hpe e myit dum ai hte rai na, adum sha kam ai hte rai na, Karai Kasang hte rau sha rai na, prat hkrun lam hpe gaw gap ga ngu nna, lai wa sai shaning ningnan shani hta mung tsawra ai nu wa ni hpe e n-gun jaw lai wa nngai re ai. Rai yang gaw, adum sha rai na, Karai Kasang a chyeju ni hpe myit dum ai hte rai na, Karai Kasang hta e kamsham ai myit ni hpe anhte gaw gap ga ngu na tsun wa ahkying aten hta e, anhte a makam masham ngu ai gaw hpa baw wa rai a ta? Kaning rai makam masham lam hte anhte a na sanggawm sa lam ni hpe gaw gap ga law, ngu ai lam hpe e n-gun jaw mayu ai majaw, hkrung ai makam masham ngu ai hku na ga baw jaw da nngai re ai. Makam masham ngu na tsun taw ahkying aten hta, si taw nga ai makam masham hte e hkrung ai makam masham ngu hpan lahkawng nga chye ai. Nkau mi gaw kam gaw kam ai, rai timung, manang ni saw bai yang daram sha she rai na i, kalang lang rawt n rawt rai na hkan mya nang ai le, nyau lanyau nang ai wa ngu ga i. Dai hpe gaw English hku na gaw kam gaw kam ai re ai majaw, faith gaw faith hka gaw re ai, rai timung, inactive faith i, asi si wa na matu, hkrang shapraw na magam bungli hpe sharawt na matu n mai byin ai. Hkrung ai makam masham ngu gaw active byin taw i, active byin taw makam masham. Kadai pyi hpa n tsun shi yang, ai, Karai Kasang a matu she ngang gaw sara e, she shana ya rit yaw, n chye na n lu daw jau kau dat ai ngu she sha nga na re, chye ninglen gaw n kam shalai kau law, o, Karai Kasang a chyeju wa law la ai law ngu ai hpe rai na i, myit dum ai hte na, chyeju shakawn ai hte na, tinang maga de na nan, Karai Kasang a chyeju majaw ngu ai hpe chye nna, Karai Kasang a matu ngai gara hku hkrung na, ndai lam hpe galoi ma myit rawt taw nga, active faith a lam i, hkrung nga ai makam a lam hpe, dai ni anhte loi jawm yu ga, ngu na ga saw mayu ai re ai. Ya sha anhte mahkawn mat wa ai mahkawn hpe, sara kaba lasi tang gun hku na i, ka tawn da ai mahkawn rai nga, shaning ningnan mahkawn ngu ai hta e i, anhte hkawn mat wa hta, Madu a mu gun na ya rawt saga, ta, ngai grai ra ai majaw tsa da hpai wa i dai ni. Shaning ningnan ngu ai ahkying aten hta e New Year resolution law law hpe galaw ai. Ai, dai ning gaw ngai malut hka yawm hpa nya kwi kwa tinang hkum hpe jahten shaza taw nga i, tsa chyaru nang hpam malu masha yawng hkra rap di sa na. Nye a na sanggawm sa lam hta e lila ahkying aten shama taw nga ai lam ni mahkra hpe ngai tsan kau sa na. Di a malai ngai akyu rawng ai lam hpe galaw na nga nna, shinggyim masha ni New Year resolution ni law law galaw chye ai. Dai hta grau na anhte Hkristan ni galaw ging ai New Year resolution gaw, "I will live for him." Shi a matu ngai hkrung na ngu ai New Year resolution hpe e galaw lu na matu, dai ni tsawra ai nu wa ni hpe kalang mi bai n-gun atsam jaw mayu nngai re ai. Sara kaba Ralph Waldo Emerson gaw, tsaban 19 hta e tsawmra na la hta de mying gumhkawng ai i, tsaban 20 ngu ga law, tsaban 20 rai nga i, hta mying gumhkawng lai wa sara kaba re. Shi gaw laika ka sara ma re, philosopher ma re i. Yang gaw Karai Kasang hte seng ai lam ni hpe ma shi law law ka hta i, Karai Kasang a na grau htum ai lam ni hte seng ai hpe e, hkawn hkrang let anhte shinggyim masha ni hti shi hta e kamhpa manoi manat ai faith ngu ai hpe e gaw gap na matu shi ga saw hta e, shi kaning nga ga ta nga yang, sorrow look back. Yawn hkyen ai lam ngu ai gaw, le anhte a na hpang ngu ai hpe chyu alun taw taw re da. Worry look around da. Myit tsang ai ngu ai gaw, makau grup yin hpe hkan mada taw i, rai ma rai nga shi tsun ai. Makau grup yin hpe hkan majen ai shaloi gaw, tinang gaw hkrit ai myit rawng wa i, worry look around, but faith look up. Makam masham gaw htaw de yu chye ai, tsawra ai nu wa ni. Re, lai sai mabyin ngu hpe sha anhte yu wa jang, nu e wa e yawn taraw dung taw na zawn nga ahkying aten ni law law anhte hta prut wa chye ai. Makau grup yin hpe hkan masem taw ahkying aten hta, e, ngai byin na n tai law, nga na hkrit myit rawng di na, tsang myit dagup wa i. Rai timung, makam, htaw, ningsa de yu dat ai, aw, ngai hpe karum na wa, dai Madu nga nga hka. Anhte India na bu ni, 2026 na prat hkrun lam hpe anhte hkawm sa wa ahkying aten hta e, anhte hpe mada mara nga ai, anhte hpe bau sin nga ai, dai hta grau nna, anhte hte rau nga nga Karai Kasang hpe e n htung n hka shatai nna, prat hkrun lam hpe gaw gap na matu, ga nhpaw hku na ga saw mayu ai. Republican ni a na president ni hta na gaw i Ronald Reagan, shi gaw kau bu ai yukshin minda kaw na tamada tai wa wa rai nga i. Makam grai ja ai hta e, gumsan makam Ronald Reagan lawm wa, shi kaning nga tsun ga ta nga yang, "We are never defeated unless we give up on God." Karai Kasang hpe sha anhte n tat kau ding sa da, anhte hpe kadai ma n lu dang la ai ngu hpe i myit dum da u. Karai Kasang hpe tat kau shani chyawm gaw, anhte a atsam, anhte a marai, n tye sha hte anhte ngam ta na re majaw, anhte nyawp rap re sangawm sa lam mai byin wa ai ngu hpe anhte dum ga. Dai re majaw, dai ni, hkrung ai makam, active faith, anhte gara hku bau la na re ta? Hebre sara wa gaw, daw kaba 11 kaji 1 hte 2 mi, anhte kahti galai hti kaw ma lawm sai i, makam masham ngu ai gaw myit mada nga ai arai ni a lam, myit mu myit hkut nga ai hte, Karai n mu yu ai arai ni a lam, tau chye tawn lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Dai majaw mung, moi na ni gaw sharawng awng ai sakse hkam ya ai lu la ma ai. Myit sha anhte kahti galai hti maw wa ten ta, Hebre sara wa i, Hebre Hkristan ni hpe e n-gun atsam jaw ai, Hkristan ni a matu shwe chyum dik ai, yak hkak kyin dut dik ai, Hkristan tai ai ahkying aten hta asak hte, mungkan ga na asak hte ni la ai i. Rai timung, Hebre Hkristan ni hpe tsun ai lam hta, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu hta kamsham ai ngu ai makam gaw, anhte hpe dinghta na jahkring jahkra re chyeju a matu sha n re lu e. Htani htana na matu du hkra pahkam hkam da ya chyeju hpe, wunli hpe anhte lu la ga ai re ai majaw, dai makam masham lam hta na malu male n tai mat na, n yet n hprai mat na, dai hta grau nna sadi dung nga na, kaning re ai mabyin masa lam hta rai timung. Dai majaw, myit sha anhte kahti galai hti ai ten hta, npawt ndung gawn maw wa hta, htaw, Adam yan Ewa na kasha, Abela a na makam kaw na hpang ai i, kahpu Kayin hte shai ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn majaw, Karai Kasang hpe nawng jau mayu ai wa a na makam, Abela a na makam, shi si mat timung, ga naw shaga nga, dai ni du hkra anhte a na Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn chye, nawng jau chye ai makam hte seng na npawt gawn wa jang, htaw Adam yan Ewa na kasha, Abela, Abela a hkungga, Abela a hkungga nga na, ahkrung nga ai hkungga na lam hpe jahta ra. Abraham a lam hpe jahta ai. De shawng gaw Noa na lam hpe jahta, Abraham a lam hpe. Ngu mi gaw, ndai zawn re hkrung nga ai makam lam hta, active byin taw nga ai makam lam hta, dai ni nang ngai anhte a na sangawm sa lam gara hku gaw gap ai. Nambat langai, hkrung ai makam gaw masa hta hkan nna n shai ai. Masa hta hkan nna n shai ai. Active faith is not changing with circumstances, nga i. Dai ni mungkan hta anhte yu wa ahkying aten hta e, prat hkrun lam yawng zinlung chaw, everything good re ahkying aten hta san dat u. Oi, hkau gara hku, oi, zeng law, zeng law, zeng law. Gara hku, hkam sha lam zeng, oh, good. Sut hpaga lam zeng, oi, makam sha, oi, grai hkrak, grai hkrak, grai kabu pyaw. Rai timung, ali waw hpundaw loi li ahtu wa jang, nawku jawng sa na lanyan wa i. Mungkan ga na bungli bungsi lam ni gamu wa ahkying aten hta, kadai kadai galaw sha ra she re gaw nga ga zawn nga, katsawt pru wa re lu. Shinggyim masha ni na sangawm sa lam. Kanau matsun masa lam loi li, n mai dum wa jang, ngai dai wa hpe n kam yu na, nawku jawng n sa mat na ni, aga. Nawku jawng sa wa i, dai wa hpe sa masem na matu sa zawn zawn, Karai Kasang hpe nawku na ga ai, ndat da nhtoi du jang nga, rai sa shinga saga a nga mi, hkam la kau ai rai timung, mabyin masa hta hkan nna, asak n kawm sa lam ni wa, n di n da rai wa ai. Rai timung, active faith, masa hta n hkan ai law, nu wa ni, masa hta n hkan ai. Ya nang gaw Hebre sara wa tsun ai, makam masham ngu ai gaw myit mu, myit mada ai arai ni a lam myit mu myit hkut ai. Anhte myit mada ai gaw nang na matu n rai nga i. Dai anhte kanawn manang wa, ga mu ai hkrai hkrai tsun na matu, myit mada na matu, anhte nawku jawng sa n rai, Karai Kasang a magam bungli hta ap nawng ai n rai, Karai Kasang hpe kam ai n rai. Myit mada nga ai rai gaw, htaw nang na she rai nga ai. Myit sha anhte hkawn maw wa ai mahkawn, sara maw sa nawng na favorite re ngu na tsun ai, sumsing hkrun lam ngai hkawm. Dinghta mungkan ga ntsa ngai hkrun lam law law hpe hkawm nga ninglen re aten hta e, nye a na myit kata gaw galoi rawng daw, aw, ngai sumsing hte hkawm ai hkrun lam ntsa hta e, ndai hkrun lam kadun mi hpe hkawm shalawng na ngai re i. New York City sa wa na matu, anhte lam kaw na mare kahtawng ni law law hpe lai kau da ra hpa i, rest stop ni law law ni hpe lai ra, sau seng ni law law hta anhte gan shang kau da ra hpa. Rai timung, kaja wa na jahtum shalai na anhte shadawng shada da gaw New York City wa ngu nga, rai timung lam gaw anhte hkawm ra. Dai hte maren sha sumsing hkrun lam ngu ai, anhte shani shanang na, anhte na sanggawm sa lam hkrun lam galu hpe hkawm nga ten hta e, anhte a na hkrun lam kaji ni law law hpe lapran gaw anhte lai di kau da ra ai. Tsawra ai nu wa ni, myit mada ai arai ni a lam myit mu myit hkut nga ai da. Myit mu myit hkut nga ai. Garai n mu yu ai arai ni a lam tau chye tawn ai lam re ai. Na a, nye a na hkrun lam, myit mada ai lam, dai sumsing re ai. 2026 ngu ai hkrun lam hpe anhte hkawm sa wa ten hta, 2026 ngu ai gaw hkum da kau da. Sumsing hte hkrang ai hkrun lam ntsa hta 2026 ngu ai numdaw langai mi hpe anhte wa lai di ai she re ai. Dai gaw lam rai nga ai, lam hpe chye ai, lam hpe woi ya ai, Madu Yesu Hkristu hte rau rai yang, anhte hpa ma n hkrit tsang ra ai. Myit mu myit hkut ai gaw dai rai nga ai, n tsang ai, hpa n tsang, isi sha re, myit mu myit hkut taw nga. Tsawra ai nu wa ni, masa hta hkan nang n galai ai, ngu tsun wa ahkying aten hta e, nang gaw e anhte n-gun la na gaw, Malahki, myihtoi Malahki a na laika, daw kaba 3 kaji 6 hta, ngai Yehowa gaw galai mat ai n rai, dai re ai majaw, Yaku a kashu kasha ni e nanhte htum mat na n rai. Never changing God. Galoi mung n galai shai. Shi a na tsawra myit galoi n galai shai. Shi a na atsam marai galoi n galai shai. Dai hpe anhte dum nga ra. Dai re ai majaw, nang gaw Israela amyu sha ni hpe n-gun atsam jaw, Yaku a kashu kasha ni kam ai ni e, ngu na tsun. Tsawra ai nu wa ni hpe ngai kalang tsun ga sai i. Yaku a kashu kasha ni e gaw Israela rai nga. Israela ngu na hpa majaw Yaku a kashu kasha ni e ngu na tsun, Yaku a makam, Karai Kasang hpe manu ai shi သုညဘဝ, kanu wa nta, kawa nta kaw na သုညဘဝ de hprawng wa ahkying aten hta e, Karai Kasang hte hkrum ai shani kaw na, Karai Kasang ngai hpe makawp maga ai lam woi ai, dai majaw Bethela ngu mying pru ai re. Dai majaw, Karai Kasang hpe kam ai amyu hku na refer, hkrang shapraw mayu wa, address galaw i, shanhte hpe shaga mayu wa ten hta, Yaku a kashu kasha ni ga tsun ai. Karai Kasang hpe kamsham ai ni e, ngai Karai Kasang Yehowa galai mat lu ai n rai, galoi n galai ai. Anhte shinggyim masha ni chyawm gaw, i masa hta hkan nna, kalang lang la galai wa wa re ai. Hebre sara wa, kaning naw nga ta, nga yang, daw kaba 13 kaji 8 kaw du ai sha, Yesu Hkristu gaw mani, dai ni, htawm hpang prat dingsa mung, maren anga nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte Madu a Yesu a na sha ku de mung anhte sit shang na re. Anhte maga de na shangang shakang la ra taw i? Yesu gaw anhte a matu galoi mung dai shara hta e anhte hte rau rai nga. Anhte hpe e galoi mung n kau da ai. Anhte hpe tsawra lanu lahku la na matu jin nga ai Madu rai nga. Shi galoi mung n galai shai ai. Dai hta anhte na active faith, mungkan lam lama ma a majaw sha Karai Kasang kaw n galai shai ai Karai Kasang kaw na kam ai myit kaw na anhte n htinghthang n byin na matu, dai ni nang e anhte shakut shaja ra na re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni nang e anhte a na makam masham lam ni hpe e, anhte nhtang sumru wa ahkying aten hta anhte dum ga. Anhte hpe Karai Kasang hpan da ai re ai. Anhte hpe e Karai Kasang hkye la ai magam amu byin tai lu na matu, kasha shingtai hpe jaw let chyeju ngu ai lam hta e lam woi ya re ai. Dai kasha shingtai gaw kaning naw nga ta? Ngai gaw sagu rem wa kaja mung rai nga ai. Sagu rem wa kaja na marang e, sagu ni gara hku hkam sha ngu hpe 23 lang na shakawn kungdawn gaw anhte hpe atsin ayang e madun tawn da sai. Sagu rem wa kaja, anhte hpe makawp maga wa re ai. Anhte hpe bau ai nga jang gaw, jaw lu jaw sha, bu hpun sumraw nga shara yawng hkye lajang ya wa re ai. Anhte hpe e hpyen ni a na lata kaw na makawp maga la hta sha pyi n ga, dai hpyen ni a man hta e sha lu na saboi sha ku hpe hkyen ya ai, n ngut shi ai. Nye a baw hpe e namman hte chya ya nga jang gaw, shagrau ai Madu, n ngut shi ai. Dai hta grau na lani mi na nhtoi hta e, ahkrung nga nhtoi ladaw hta kaja hte chyeju ngai kaw hkan nang a ta? Matut na tsun ai. Anhte wa nga na mi tsun ai, myit mada nga shaw, Yehowa nta hta e ngai prat dingrawng anga nga lu na ring ngai law. Aga, a tsawra ai nu wa ni, dai daram kaja ai chyeju hpe jaw tawn da ai, dai Madu hta e, anhte n htik n htang n re ai makam, ahkrung nga ai makam hpe n da ging nga i? Hpa majaw, tsawra ai nu wa ni, shi galoi n galai ai. Anhte wa sadi n dung dam ai rai timung, shi sadi dung ai. Anhte wa tsawra n nang ai timung, shi anhte hpe tsawra nga ai. Dai hta sha n-ga, anhte wa hpa shagrau na zawn pa n san timung, shi shagrau let hkabawp la na ngu ai ga sadi hpe jaw tawn da re ai majaw, anhte sumsing a lam hpe myit mada ga. Sumsing a lam hpe myit mada ai ni, sumsing a lam hpe e myit hkut let ai na, hkrung ai makam masham hpe e gaw gap na matu, nambat langai hku na ga saw mayu ai. Nambat lahkawng hta e, hkrung ai makam masham ngu ai gaw, myit chyai, tsun chyai na matu sha n re ai, sak hkrung gwi ai, dai hta grau nna, nawng jau ai, jaw ya gwi ai makam hpe e ngu ai re ai. Active faith is not just abstract, abstract nga i. Abstract nga jang gaw, လက်တွေ့မပါတဲ့အရာကို ပြောတာပေါ့လေနော်။ Dai hta sha n-ga, active byin taw ai, active byin taw ai. Dai ni gaw, chyum mungga kaw na makam lam hpe law law jahta ra re ai majaw i, Hebre sara wa gaw, amyu myu rai tsin-yam tsindam hkrum jang, masha gaw numla byawng mayu wa i. Agung lau law law hkrum wa ahkying aten hta masha gaw hkan kadau nang mayu, pyaw nang mayu wa, pyaw daw kadaw hte hten ai ngu tsun sai i. Shi yak ai hte na hten za wa chye re ai majaw, ya nang gaw e, dai zawn re ai na lapran hta e, asak hkawm sa lam hpe ngang ngang kang kang rai na matu, Hebre masha ni gaw shagun ai laika daw kaba 11 ting gaw n hti sai. Rai timung, dai hta hpa baw ni lawng a ta nga yang, marang pa naw garai n htang htu shi ai ahkying aten kaw nna, sanghpaw li shachyaw hpang ai Noa na lam hpe e shi ka ya nga ai, shi ka. Myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut ai, garai n mu yu ai arai ni a lam tau chye tawn ai. Dai makam masham hpe e ya, hkrung ai makam, active makam hta pra ai ni a na asak hkawm sa lam hta galaw maw wa i. Ya hteng lai wa sai, November shata kaw sha ngai htu, Noa sanghpaw de kalang bai sa i. Gade lang sa tim ngai dai gaw, shanhte sumla hkrung kadun mi i, Noa yan hpe interview galaw zawn ai na galaw da video clip hpe yu ai. Asawng nga ma i, dai Mesopotamia. Anhte Wunpawng hku na gaw masawp amya ngu re ai moi, anhte ji ni woi ni gaw ba, ပထမကမ္ဘာစစ် kaw magam chye gun ai ten na, dai ginra kaw du ga sai, ya dai ni na nga Iraq mungdan makau grup yin hpe tsun ai rai nga i. Ake, ding re shara kaw me sha-u ing wa na ngu na sa tsun yang, Noa hpe mana shadu ai i. Rai timung, Noa gaw Karai Kasang e me matsun da, galaw u, အခြေအနေပေါ်မှာ ပြောင်းလဲသွားတဲ့ ယုံကြည်ခြင်းမျိုး မဟုတ်ဘူး i. Galaw nga jang galaw ai. Hpa majaw, Karai Kasang tsun ai majaw, that's it. Dai makam hte na galaw ai ten hta anhte yawng chye ga ai. Shan nu wa ni hku nna mawai nna humanity, dai ni na mungkan nga pra masa lam hpe Karai Kasang hpe matut ai. Aw, ding nga di na i, ya hte Ghana kaw na nga kun i, sha-u ing na re, nga na, Ebu Noa nga kun nga wa langai mi sanghpaw li woi shachyaw na nga na, masha law law na gumhpraw alu tam. Gade daram anhte Hkristan ni mung, အပြောကောင်းရင် dai maga hte chye hkan wa wa rai gaw, sadi ra yaw, အပြောကောင်းဖို့ထက် အကောင်းပြောဖို့ အရေးကြီးတယ်နော် လောကမှာက၊ တိုက်ခိုက် hkrit ra. Ataw Chyum laika n hti ma a i? Chyum laika gaw htawm e hpang e ning rai sha-u ing ai hte rai na mungkan hpe gaw n shaza sai. Dai majaw n-goi la tum jaw tawn da rai nga le. Dai hpe wa, a Ghana da wa, manu maka rai na i, alu woi lahkawn jang, dai gaw alu hta bang ma a da. Re kun, re kun jaw n chye, nkau mi news hkan rai jang gaw, dai wa gaw Mercedes mawdaw gaw na bai woi jawn ai, mari jawn ai, bai zawn zawn bai nga i. Kalang lang anhte na makam ngu gaw, manang wa ahpyawp jang dai hkan e adawng nang mat mat re, dai mung yak sa manghkang. Sen dinglik, chyum mungga hti ra lam hpe tsun mayu ga i. Hebre sara wa ya nang, Noa yen nu wa ni a na lam tsun nga ai. Daw kaba 12 hpe du dan hta Abraham a lam hpe tsun nga ai, tsawra ai nu wa ni. Karai Kasang n dat da ai shara de sa su nga, shi mu mung n mu ga, Google Map kaw tam na lam mung n nga shi ai. Ngai madun ai shara de sa su, bit by bit, every day, dai ni gaw ndai de sa, wora de sa su, wora de sa su, hkan nang mau. Amyu kaba shatai na, kanang mai kam na, n mai byin ai. Rai timung, shi myit hkut ai i. Karai Kasang jaw na chyeju ngu hpe, Karai Kasang gaw jaw na re ngu hpe tau chye tawn ai re majaw, there is no complaint, no excuses. Abraham galaw ai i, makam masham lam hpe i tsun mayu nga re ai. Mawshe, taw, shi lu tan mu hte na hprawng ra re gaw, taw, Miriam kahtawng de she shi sa nga ra mat ai i. Rai timung, sa su, nye amyu hpe woi shapraw su. Aka, ngai taw gaw, တရားခံ pyi, ဝရမ်း pyi ဘဝ naw rai taw, n re law, sa u law. Ngai ga n chye. Okay, nang n shaga ra, htaw na ninghpu Arun hpe ngai matsun da sai, shi hkan nang na ra nang hpe e. Yu, shi hpe hpyen taw nga wa na man gaw, ai shi sha hkra. Karai Kasang a na matu shangun shatsam ai bungli hpe yak na re gaw chye. Pyaw hkrun lam gaw n rai na re, nsang dawng asak hte ni na re, rai timung shi sa nga lu ai. Matut na tsun ai lam hta e amyu 11 na lam lawm ai. Rahab na lam rai nga ai re ai, tsawra ai nu wa ni. Lai sai shaning 40 ning ahkying aten hta e, dap langai mi kaw na masha 11 ngai hpe lata san lam rai, 12 hpe Hkanan mung hpe e sa maram na matu kyin yu dat. Sa, bai wa, shiga jadam woi wa i. Hkrit hpa tsang hpa hkrai hkrai jahta rai jau, dai majaw tsun, "Look around, it will start your worry," i. Shanhte a na n kam ai myit a majaw, shaning 40 ning tau ta mat ai. Bai ya, dai amyu ni yawng hpe shatsai kau nna, new generation hte shang na, sapai lahkawng sha dat ai i. Rahab ngu ai shawa num langai a na nta gaw gan lagim ai. Hpa majaw i nga yang htaw, Yerihko hkawhkam wa chye kau sai gaw, rai jang gaw, sat na hkan tam rai jang gaw, Rahab makoi da ya i, shi nta htaw rum gaw kaw na hpun sumpum a lapran hta dai yan hpe e, atsawm sha makoi da ya. Hpa majaw Rahab makoi, shiga na taw nga i. Hkanan mung kaw na pru wa ai ahkying aten na mabyin gaw, dai makau grup yin hta yawng brawng chyalu re ai. Yawdan hka wora hkran maga ndai hkran de rai n rap wa shi dan hta, dai mung na Amori ni hpe gara hku na sat dang la gaw, hkrun lam 40 ning ting hta Karai Kasang gara hku woi taw nga masha wan mi jan hpe ngu hpe na jang gaw, ndai ni yawng numla byawng jawm sai da, ngai mung hkrit ai da, dai re ai majaw, ngai gaw nanhte gaw Karai Kasang a amyu hku na sa wa na ni re ai majaw, ngai dai Karai Kasang hpe hkrit let nanhte shang wa na ten hpe ngai lat taw re ai. Langai sha hpyi i, nanhte ndai mare hpe shang zing ai aten hta, ngai hte nye a nta masha ni hpe jaw gaw asak lawt na chyeju jaw re. Kinyu yan sumpan ahkyeng langai mi jaw dan ta. Ndai hpe e na nta na hkawat kaw nang shakap da u yaw. Na ningnu, ningwa, ninghpu, ningna, ningyung, ningnau ni, da Chyum laika, yung ngu gaw kanau hpe tsun ai i, anhte Gauri ga hku na gaw, sara kaba Ula Henson mung, anhte Gauri ga tsawmra lang ai ga rai nga. Na kanau ni nta yawng hpe, dai shani anhte shang wa shi, nta shinggan tsap kaw hkum pru shangun. Nta shinggan pru ai wa na asak hpe jaw anhte lit n la na re. Anhte n dum shami sat hkrup ai jang, bunglat hka, Chyum laika hti yu mu yaw, kai hkrak ai dai story hpe ka ta. Tsun mayu hpa baw ta. Rahab, myi jaw gaw n mu ga rai timung, na ai hte, u, Karai Kasang dang di ai, ngu ai hpe e, chye dan da, shi myit hkut ai, i, myit hkut ai, myit hkut ai. Dai re ai majaw, shi a na sanggawm sa lam hta e, atsawm sha na dai kinyu yan hpe asak lawt lam hpe woi shapraw, kaja wa anhte yawng chye hte maren, Yerihko mare bunghku yawng nyawp tarawp rai sai. Shanhte shang zing wa ten hta, Rahab nta masha ni hkye hkrang la hkrum ai mabyin masa lam hpe e, anhte mu lu ai re ai. Dai ni nlang hte gaw makam masham a majaw sharawng awng ai sakse hkam ya ai lu la ma timung, ga ndat ni a akyu ara garai n hkam la ma. Sharawng awng ai sakse hkam gaw ya anhte a na ban gaw, dai ni wa Karai Kasang a man hta sharawng awng hpa tai wa ai ngu ai na, kasi tai taw n re a i? Ya anhte gaw gap nga ahkrung nga ai makam ngu gaw, ya ju ya hkyeng chyawm ai gaw asi pru hkai pru na re. Timung, anhte kashu kasha ni a na prat hkrun lam hta hkai nga ra ai, moi, nye ji nye woi ni. Ngai la tsun tsun re i, nye hkai gaw, ngaw, laika tan masum sha chye re, ngaw, rai tim ngai hpe kaji hka gwi sharin ya wa i. Dai hta grau nna, nawku jawng sa na, mahkawn let sa na, nu yan wa jaw ai lu sa bang na nga na, sharin wa re ngu hpe, ya ngai kashu a ban hta e, nye hkai laika gade wa n chye timung, laban shi de jang, laban ngu hpe gaw chyoi pra ra law, ngai shu li e. Nang maling ga si bat mi 6 ya ting lu sha sai gaw, laban shi sha gaw dai hkum hkan di hkawm u le, woi, tsun mayu ga, kat si ne na n re i? Shanhte kam ai lashum tek kam ai makam gaw, Karai Kasang ngu hpe gaw n sawn n sang n mai di ai, Karai Kasang matsun ai lam ngu gaw, tsep kawp n mai shut ai re lu. Nye hkai manu dan ai na yi n lu wa ai, tim nawku jawng kalang ba nhpang hkrat ga. Anhte ga gaw bau hkawng lang dum ai gaw, i ya nang ba du sakse dung nga i. Na yi chyen mi lu ram gaw, kahtawng ting na bau kalang dum ai. Dai shaloi gaw, shajin manu nga ga rai nga. Htaw nawku tingnyang de lung wa sara hkying 11 dawng nga hte gaw, tang, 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 tang nga hte gaw, nang de anhte yawng shara la taw sai. Ya dai ni anhte prat dep ai mawdaw mung grai lu ga ai, nta kaw mung na yi jut shara shagu kaji kaba yawng kap ai, i, timung, Karai Kasang hpe anhte serious n tawn, active faith a na lam hpe tsun dan mayu law, aw, tsawra ai nu wa ni. Active faith. Ngai Karai Kasang a majaw hkrung ai, ngai Karai Kasang a matu ngai gara hku hkrung na, Madu a amu gun na ya rawt sa ga, hkwa ya gade hkawn timung, hpang hkrat let sa wa jang gaw, i nau hpe manu wa, amyu myu le, mabyin masa hpe ya dai ning anhte bau ra na makam gaw, manang wa saw bai di sha ngai hkan kanan nang ai makam n rai sai i, ngai nan nan, masha a man hta ya nang jahta lai wa i, Abela a na lam hpe jahta ai, Noa a lam hpe jahta ai, Abraham a lam hpe jahta ai, Mawshe a lam hpe jahta ai, shawa num Rahab a na lam hpe jahta ai. Dai majaw, myit sha anhte kahti galai hti maw, shanhte hta na numsha ni gaw da, ya yang na, shanhte asak lawt na lam hta grau na, grau kaba htum ai lam a majaw, shanhte galoi ma ning dang lai wa lam hpe ka tawn dang ai. Jahtum hta e, hkrung ai makam ngu gaw, n dam timung, ya nang gaw slide nhtu ya mat nga i, dai gaw ngai dash galaw tawn da, n dam timung, ngu na ka da. Dai gaw hpa baw da? Karai Kasang nang hpyi ai ngai hpyi hpe n jaw dam timung, dai gaw kwet lat gaw hpyi ra i? Karai Kasang ngai hpe n hkye la dam timung, shi hkye chyalu re lu. Karai Kasang ngai hpe n shaman dam timung, ngai naw kam ai. Hpa majaw, shi ngai hpe daram n yet sat ai, shi ngai hpe dai hta grau na, shi ngai hpe tsawra ngu Karai Kasang re hpe ngai chye ai. Ngai grai ra ai chyum ga ngai mying nga, dai Daniela laika kaw na, daw kaba 3. Daniela na kanawn manang rai nga, Shadrak, Meshak hte Abednego ni i, dai ni gaw Nebuhkadneza hkawhkam, Babulon hkawhkam a na alak mi myi man lu ai ni rai nga, manu mana zet ai ni i, Daniela hte shi manang mare masum. Lani mi na nhtoi hta gaw hkawhkam wa gaw dawng 60 tsaw ai hpara sumla langai mi hpe shi shachyaw ai. Dawng 60 nta de gaw dawng 6 dam ai da. Dai ni na, ashe hku na nga yang gaw, i pe hku na anhte gau chye na, dawng 60 nga jang gaw, တစ်တောင် ကို တစ်ပေခွဲ hte မြှောက် yang gaw, ပေ 90 nga jang gaw, အနည်းဆုံး nang ကိုးထပ်တိုက်တစ်လုံးစာ wa angu ga i. Daram tsaw ai hpara sumla, magri sumla hpe shi shachyaw da. Dai hpe mung chying shawa ni yawng naw ra na re ai da. Hpa baw nga tsun ai, pahkye, pahtau, chyingbau shup sheng, tingse daw raw ni dum shagu da, nga ten da yawng hkra dai man gaw, gum dagup na nawku ra ai. Rai timung, zaw nawng zaw wa up ai langai sha rai Karai Kasang hpe hkrit hkungga kamsham ai Daniela hte manang ni n naw ai. Dai hpe hkawhkam wa salung sala mi kaw na n ju taw ni gaw, i, hkawhkam wa hpe tsun sa, "Woi, nang wa he ding nga taw, htaw, nang myi man grai jaw tawn da ai. Yuda mungdaw na nang woi wa ai, Shadrak, Meshak, Abednego ni langai pa naw, dai gaw n naw ma ga." Hkawhkam wa ka-un sai i, ya ndai daram ram she re, daram she tsun tawn da nga me, ndai ni nye ga lali ai. Shi a na pyi mu gaw, dai hpe n dagrawng jang, sat ari rai nga rai jang, gai, ndai ni hpe sat na hku maw mu. Wan jang jang tawn nna, dai gaw e, kanawng bang na, sat ju kaw na matu ari rai nga. Ya, hkawhkam wa myit nata jaw tawn da ni mahtang she grau, Myi ba myit na um e tatok le rai sai gaw, i, hkawhkam wa na ga lale, hkawhkam wa ka-un, ndai ni gaw nau nan hpyau sai. Htam sanit. Wora ni tsun ai gaw, anhte gaw Karai Kasang hta lai na kadai hpe mung n nawku lu ai nga jang gaw, kai, nanhte a na Karai Kasang hkye na kun, n hkye na kun she yu yu ga. Mi shagrung da wan da htam sanit naw nang shagrung u. Ja ai makam i, wan htung, wan mang hpe i, htam sanit shagrung ai. E la, she yu yu ga le. Bai, dai ni hpe dun bang kau. Chyum laika hpa baw tsun ai. Dai ni hpe e dun bang ai ni madaw hkru kawp si ai. Htaw ni wan tang gaw, she kawam hkawm taw nga yu dat a. Dai gaw kadai jan taw ai? Masha langai jan taw ai. Karai Kasang rai nga ai, shanhte hte rau rai taw nga ai. Hkawhkam wa mau ai i, ma kaba hte mau ai. Mau nna bai shaw la ai ahkying aten hta e da, shanhte a na palawng langai mi mung n hkru n krawp, kara singkawng langai mi n magyi n mati mat ai hta pyi n ga, Chyum laika hpa baw naw tsun ai, wan hkut bat pa n manam ya ai da. Daniela laika daw kaba 3 hpe hti yu ga lu yaw. Wan hkut bat pa n manam ya. Dai re ai majaw, hkawhkam wa madaw nhtang de degree jahkrat ra. Dai ni kaw na ndai mung chying masha anhte nlang hte gaw, Daniela hte Shadrak, Meshak, Abednego, shanhte manaw manang ni jawm nawku daw jau nga ai zaw nawng zaw wa up ai ngu Karai Kasang hpe shut na hkum sai yaw, n sawn, n sang di lu na n rai. Daw kaba 3 hpe dai hte hpungdim da i, n sawn n sang di lu na n rai ai. Shanhte a na Karai Kasang nyam ai. Shanhte a Karai Kasang chyu sha tengman ai Karai Kasang re ai. Dai ni nang ngai anhte a na singkawm sa lam 2026 hpe anhte gaw gap wa ahkying aten hta e, Karai Kasang anhte hpyi ai hku na n jaw ya ai a marang e, anhte a na makam hpe e shayawm kaw na i? Grung nga ai makam hpe anhte shanyawp kaw na i? Tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang gaw grin ai Karai Kasang re lu yaw. Mani dai ni htawm hpang n galai ai ngu hkye hkrang la ai wa na lam hpe mung anhte chye nga ga ai. Dai wa hpe anhte chye dam ai rai yang, dai ni nang ngai anhte na asak hkawm sa lam hta e tsun taw ai makam hte sha gaw hkai n ngut na re law. Anhte a na makam masham lam hpe hkrung ai active byin ai i, Karai Kasang a majaw hkrung ai majaw, Karai Kasang a matu ngai gara hku hkrung na ngu ai hpe i anhte myit sawn shachyaw na, dai hta grau nna, n dam timung, nang hpa baw hpyi da ngai n chye ai. Karai Kasang n jaw dam timung, Karai Kasang n galaw ya dam timung, Karai Kasang hpe mara n tam ai makam wa ngu ga i, dai ni nang ngai anhte na sa gaw, ya nang Shadrak, Meshak, Abednego hte tsun ma ai nga jang, shanhte masum hte arau tsun ai ga hpe myit sha anhte hti wa rai nga i, gade ja ai makam re a ta? Karai Kasang gaw anhte hpyi ai lam hpe n na na daram re, na lahpang taw ai n re ai. Karai Kasang gaw anhte hpe n karum na daram re, lata kadun taw nga ai Karai Kasang mung n rai nga ai, ngu ai hpe e, anhte myit dum dam ai rai yang gaw, n dam timung, Karai Kasang hpe kamsham ai lam kaw na ngai n shut na re. N dam timung, Karai Kasang a na matu hkrung ai lam hta ngai n-gun n yaw na re, ngu ai lam hte rai na, Karai Kasang a hpung shingkang hpe 2026 ngu ai prat ladaw laman hte e matut nna hkawm sa wa na, sumsing hkrun lam ting hta e sadi dung kangka hte anhte matut nna ap nawng daw jau let, shi a hpung shingkang hpe shadan ga, mahkawn langai hkyen da ga ai re ai. Kamsham nga u, hkrun lam hkawm ai wa e, sumsing hkrun lam de matut nna, dai Madu hte rau hkawm sa nga ga law.